E kore te tokowhā o Te Urewera, a Tame Iti, rātou ko Urs Signer, Emily Bailey, ko Te Rangikaiwhiria Kēmara, e whakawāngia anō mō te whakahaere rōpū taihara. Nō te ata tonu nei i kati tūturu ai te Karauna i tēnei take e 5 tau tōna pakeke i roto i te Kōti Teitei. Anei a Anzek Pikia. Kua wetekina ngā here i te tokowhā nei. The fact that it's been stayed is a tacit acknowledgement that they never really had a strong case. I'm not going to say anything further. Sentencing's only a few weeks away. Hei tā te Pirimia John Key he tohu tēnei kia tirohia anō te ture whakatumatuma. That's something for another day, but fundamentally probably makes sense for the decision that's been made. Ā, kei te whakapono tonu te kaiārahi takirua i te Pāti Māori me whakapahā rawa te pirihimana mō tana whakaeke ki roto o Ruātoki. Lots of families within Tūhoe suffered hugely. We still have children who are traumatised by that particular event. I don't think it's hard to say sorry. I te marama o Poutū-te-rangi ka puta te whakatau tōtara wāhirua a te rōpū whakawā, ā, i whakamanatia ētehi o ngā hāmene mō te mau pū, engari anō ētehi atu. Hei te pung o te marama puta ai te whiu a te ture mō ngā hāmene i whakamanatia e te rōpū whakawā ki runga i te tokowhā nei. E 5 tau e 3 miriona tāra kua pau i te Karauna i tēnei take, kua kore tonu he paku aha kia puta. Anzac Pikia, Te Karere. Hei tā Tame Iti, nōna te wikitōria i roto i tēnei take. I kōrero mātou ki a ia i mua tata ake nei mō ōna whakaaro me te huarahi kei mua i a ia ināianei. Heoi, ko te pātai tuatahi i hāngai pū kē atu ki tōna pōtae me tōna neketai whero. Ko te whero nei nā, he, he tai tērā, he tai whakahīkaka, tērā he harakoakoa, otirā kai te harakoakoa tōku nā ngākau hoki me tōku nā wairua, me taku mōhio anō te motu i te rono nā, i te kupu nei nā, kua kauparehia te take e te Karauna tonu ki rahaki, ā, ki ana whakamua maumau noho, maumau pūtea, maumau pau whaka, pau whakahau noho, kore take noa. Tame, hei tērā wiki koe whiu ai mō te mau pū, e pēhea ana tō wairua i tēnei wā, i a koe ka kainamu atu nei ki taua rā? Kei te whakaaro tō mātau nā rōia a tērā ki te huarahi ki te kaupare atu i tērā whakawhiu ki runa i a mātau. Ā, nā te mea hoki ko te tino, ko te tino take rawa a te Karauna, ā, otirā e mōhio ana tātau, ā, kāre, koirā rawa te, tā rātau nā take kaupapa ā rātau nā, tērā ki te here i a mātau i taua ture rā, ā, i ā rātau nā ka whakapai ki runa i a mātau. Ā, tērā ko mātau te huna whakarite i ngā kaupapa, tērā ki te kōhuru pirihimana, ā, ki te whakaiti i te hāpori, ā, ērā, ērā whakaarotanga i roto i ō rātou nā ngākau, i roto i ō rātou nā whakaaro. Tērā pea ka mauheretia koe ki te kāinga, ki te whare herehere rānei, e pēhea ana ō whakaaro ki tērā? I hui au i mua ki te aroaro o te, o te Tari Poropeihana, ā, ko tā rātou nā kī nā, ā, e kene pea ka here ō, ōku nā rekereke, aku rekereke, ā, ki taku kāinga. Ā, ka rau i haina ki tērā, ki tērā, ki tērā taitara, ā, kia mauherehia au ki taku kāinga tonu. Ā, ka rau e whakapono i tērā. He aha rā i pēnā ai ō whakaaro e pā ana ki te mauheretanga ki te kāinga? Nā te mea nōku te kāinga. Ā, pēnā rātou e hia ana ki te here i a au, e here au ki roto i tō rātou nā whare. Kāre e pai tērā. Ā, nōku te kāinga, ko toko rohe tērā, ko toko hapū tērā, e here ana rātou ki waku rekereke mō te aha? Ā, koirā te mea, koirā mō tērā, tērā noa iho, ā, kāre au ki te tautoko i tērā. Mehemea ka hiahia rātou ki te here i ahau, kaua i te here i a au ki taku kāinga, i runga i taku kī e kāo, ā, kei a rātou tērā. Ka mutu Tame, pēhea rā tō whānau? Kei te harakoa te whānau me, me, me te, me te ūmere anō o aku hoa mahi i te ata nei, ā, ki taku, ā, ki taku tari mahi, ā, i te hauora, ā, me, me te hau kāinga anō hoki i te, i te ata nei nā, kei te, koira katoa anō ō rātou nā, ō rātou nā whā, whakaaro ana, e koe koe, koira te kōrero a rātou.